Hai no hai man pili kawin no phai ka sini oti plajuk rong ni no tongmong phia ba joto ti plajuk hopsa gya ro o mahai kaisa kusu ti plajuk ni bangui no cheni ti prasaro o bahai bilman eba ke bot namungo hol kutuk jorawo hol kutugo manjaka oburi wansa chiralok bai tomo khai hol kutuk jora oburui tamo khainani phai eba khe tamo mani klai selai selai ni ri se krei jati khorang bising tui Ani ora ta cái y hino hả ta cái y hino ơi bị giang lông này để bắt mặt rồi ơi giang nó đây ơi bị giang tê hơn ini mungtam sade hả Lokasi kok belum ya? hả Lokasi kok belum ini ya? mungtam sade এইসব কাজ যোগ না করে borok beda কি উসরে কেরাম করবো da আমার কোনো দোষ নাই দাদা আমার কোটেশন নিয়ে আইতেছে ini mungtam sade Ani ora ta cái y hino hả ta cái y hino ơi bị giang lông này để bắt mặt rồi ơi giang nó đây ơi bị giang tê hơn ini mungtam sade hả Lokasi kok belum ya? hả Lokasi kok belum ini ya? mungtam sade এইসব কাজ যোগ না করে borok beda কি উসরে কেরাম করবো da আমার কোনো দোষ নাই দাদা আমার কোটেশন নিয়ে আইতেছে ini mungtam sade